Hmo no kuv rov qab los tham rau sawv daws a thib npai txog nim no yog ua cas peb thiaj tso 10 lub committee no na, es mus muab tham kom deb zog thiab kom ntxaws me ntsis sawv daws thiaj muaj kev to taub. Mas peb tso 10 lub committee no mas nws yuav los lead 10 tus kas mees no. Nws yuav lead 10 tus kas mees, peb thiaj tso 10 lub committee. Tab sis 10 lub committee no mas kas mees hais na, nws tsis individual, yog kas mees hais no ces peb tso 10 lub committee yog lead 10 tus kas mees. Mas nco ntsoov na, kas mees los yog Palestine no txhua yam txhua tsav yog kas mees tag nrho. Ces ib puas tsav yam yog kas mees, kas mees yog ib puas tsav yam, kom nej to taub li ntawd. Ces koj muab dab tsi tig ua kas mees tau tag nrho. Nyob ntawm koj qhov kas mees ntawd koj yuav ua dab tsi los mus benefit koj, los mus tiv thaiv koj. Kas mees no mas nyob ntawm yus txawj ua txhua yam txhua tsav kas mees na. Ces peb nyob teb chaws Amelikas no, teb chaws Amelikas no yog lub teb chaws lead kas mees loj tshaj plaws hauv ntiaj teb no. Kom nej to taub ne, luag daim nyiaj xwb twb kas mees lawm no. Nej saib Amelikas daim nyiaj zoo nej puas to taub yog kas mees, kas mees loj li loj na, nej sim saib luag cov txuj hauv no kas mees loj tas tas yog. Ces yuav tsum to taub tias peb nyob teb chaws no, teb chaws kas mees loj tshaj plaws tab sis mas Hmoob tsis paub no. Ib co nyaj paub, txhua lais tsis paub. 2015 peb nyob California thaum peb los ua tsa Hmoob teb chaws no peb mus ua hu kwv tij Hmoob ntawd mas ib co nyob ntawm Fresno, lawv tias, nej yuav ua teb chaws no es nej ua kas mees los? Peb tias, peb lead kas mees thiab mas. Es nej puas lead kas mees ua li niam hoo mas? Peb tias, peb txawv. Cov me nyuam, peb tsis nyiam kas mees os. Tab sis mas kuv tias nej puas siv daim nyiaj Amelikas mas? Ua peb siv os. Es hauv, nej saib seb nej paub hauv yog muaj dab tsi hauv mas, hauv siv kas mees lauj. Peb cov no mas peb tsis nyiam kas mees. Hmoob zoo li ntawd na, ces nws tsis to taub tias kas mees yog dab tsi na. Ces no ces kuv a thib npai sawv daws na, ces cov peb tsa no mas 10 yam laj fais no mas yog 10 tus kas mees peb yuav los mus ntswj tus xwm txheej los txoj hauj lwm rau hais, nws hais kas mees. Piv txwv tias, muab piv txwv tias ok, lub committee number ib ne, lub committee number ib no los mus ua teb ua chaw, muab tham ne, nej xwv xam seb yog dab tsi nyob hauv tus kas mees ntawd. Yog ua cas koj thiaj yuav mus ua teb chaws? Ua ntiaj teb yuav tsum thaj tsob ib daim av lub teb chaws rau Hmoob. Tej no, tus kas mees dab tsi koj yuav mus lead, luag thiaj thaj tsob koj. Ob phav rau mas lawv twb hais tas rau peb na, peb mus ntsib Bush lawv administration tom New York lauj, lawv tsis hais rau kuv li na, lawv tsis hais rau peb. Lawv qhia kiag tias yuav thaj tsob rau av, av rau nej Hmoob mas tsis muaj teeb meem na. Nej tau mus ua kom yog qhov no xwb ces peb muab rau nej. Koj lead tus Palestine li cas? Tej no tej thiaj tsa cov committee no es kom qhia nej, train nej kom nej paub na, es tsis txhob ua li Hmoob tias Hmoob tsis nyiam kas mees na. Yog muaj tsis na. Committee thib ob ne yog dab tsi, nyob hauv dab tsi muaj tsi thiab? Yog ib tug kas mees loj li loj thiab, kas mees tiv thaiv ne, kom txhob raug kev tsim txom ne. Tej no loj li loj nyob hauv ntiaj teb no lauj. Yog security ne, loj li loj nyob hauv ntiaj teb no. Peb Hmoob tsis paub txog tej no, nej tsis tau mus ntsib luag cov sib thab lees cov kas mees no. Muaj cai nyob ntiaj teb no ntau li ntau. Qhov thib peb ne, lub committee thib peb ne, ho yog dab tsi thiab? Nej puas xwv xam tau tias committee thib peb no yog lead tus kas mees dab tsi? Tsis hais txog kev noj kev haus thiab nim no pab kaum kev noj kev haus no. 2014 Obama lawv tsev dawb label hais tias Hmoob yog cov qhab haiv neeg poob qis tshaj plaws, lub qhov rooj no twb loj li loj rau peb lawm ne, yog peb txawj lead tus kas mees ntawd. Tab sis Hmoob tsis pom qhov muag tsis qhib li lauj. Qhov ntawd ces kas mees loj tshaj plaws los mas. Tab sis peb Hmoob tsis qhib lub qhov muag li. Tej no mas txoj sia mas tham rau nej. Committee thib plaub ne, advancing democracy, human rights thiab fundamental freedom no, kas mees ntiaj teb ces center qhov no tiag. Advancing democracy no koj hais pes tsawg lub teb chaws ntiaj teb no endorse sab ntawd, no ntau yam democracy. Ces lawv thiaj ua Kofi Annan lawv thiaj los tsa Human Rights Council nyob rau Geneva los txog hais kev tsis ncaj ncees thiab ntiaj teb no yuav tsum muaj kev ncaj ncees. Tsis loj tas tas li. Tej no na, fundamental freedom no ces yog txoj sia tiag, ces nkaj txog txoj sia, hais txog koj qhov freedom ntawm koj haiv neeg. Sab no kuv mam tham rau nej na. Tseem muaj tej yam hauv tham tsis tau tau tam sim no. Ces no ces cov company no lib kas mus yuav loj tshaj plaws hauv ntiaj teb no yuav thawb sawv daws mus kom nej pom nim no lub qhov rooj kas mus ntawd na. Loj tas tas tsis me lawm, cov no tsis yog hauj lwm me na. Company thib tsib nws hais zoo dab tsi? Social Welfare thiab Unity no. Nej puas paub tias Social Welfare dab tsi na? Xam khum tiag. Koj hais nws tsis muaj xam khum mas koj yeej muaj tsis tau Unity dej kham na. Kom nej to taub no na. Luag Social Welfare no mas khi rau koj txoj sia ntawd, yog ua cas cov ntoo phuam no luag xam maj ev lub npas no mus nyem kom tuag, nim no rau luag haiv neeg na. Luag tiv thaiv luag haiv neeg, luag tus xam khum luag kev noj kev haus nyob tag nrho. Peb Hmoob tsis muaj ne. Nej saib seb Thaib thiab Nplog thiab Qha Mes luag tus xam khum tsis luag nuv na. Lwm haiv neeg puas nuv mas luag tsis nuv li. Nyij Pooj luag coj tus xam khum li cas? Peb Hmoob tsis muaj ces peb Hmoob chaos. Tus Social Welfare no mas loj tas tas lwm hnub kuv mam tham nej na. Company Equal Right thiab Equal Justice no yog dab tsi? Hais txog kev vaj huam sib luag teb chaws Amelikas no, luag tias equal opportunity thiab no, everybody equal before the law. Luag tham tej no na. Ces tej no mas kuv tham me tab sis lwm hnub mam tham ntau no. Tej no ib yam nkaus li kuv thiaj tias lawv thiaj li tsa lub ACJ los tiv thaiv cov neeg tawv daj teb chaws no. Ces tej no ces kas mus loj li loj hauv na. Amelikas tus Bill of Rights thiab Constitution guarantee koj qhov right lawm. Tej no tej peb Hmoob tsis enforce tej no, tsis muaj ib lub dab tsi los enforce tau yav tas lawm. Company no peb xya hais txog analyze tsoom fwv Amelikas tus policy domestic foreign thiab hais txog congressional legislation, tej no luag cov politics hauv liberal thiab conservative nyob Washington DC thiab cov lobbyist thiab luag cov special interest group no loj li loj qab rooj, luag thiaj li nyob tau luag cov pharmaceutical company, cov insurance company, luag cov multi-billionaire no muab nyiaj xiab tsoom fwv Amelikas ua cai thiab ua policy los favor luag. Tej no piam politics loj li loj. Tej no lwm hnub kuv ntsib nej peb mam tham na. See, company number yim empower Hmoob women thiab girl. Nej mus tshawb tam sim no hauv ntiaj teb no, empower women thiab girl yog cov emerging topic loj li loj nyob ntiaj teb no. Peb thiaj tsa lub no los kom Hmoob cov poj niam thiab cov ntxhais no mus ntsib kom tau luag cov neeg loj tshaj plaws hauv ntiaj teb no, luag cov super celebrity thiab luag cov advocacy loj li loj tsoo cov no kom ntiaj teb no tsum muaj kev ncaj ncees rau cov poj niam thiab cov ntxhais thiab kom lawv vaj huam sib luag. Peb thiaj tsa no politics loj tas tas qhov no hos. Nej tsis paub txog xwb na. Txog sij hawm mas nej peb Hmoob nyob tom community sawv daws tsis pay attention tej no. Ob phav rau lawv tsa qhov no sawv nyob rau ntiaj teb no. Kuv twb mus attend lub conference ntawd nyob New York. Cuaj, committee for kav meej thiab xas xas nas, meej tsav, tus meej tsav thiab kav meej. Qhov no ces fundamental freedom thiab. Loj li loj li. Ntiaj teb no xas xas nas no yog niaj hnub sib ntaus sib tua, nej cov tuaj nus tod Dimitri hais dab tsi rau nej lub cuaj hli thib plaub, thib peb na, thib plaub na. 90% xas xas nas ntiaj teb no. Ces qhov no yog kav meej tus haiv neeg ntawd. Cia sia no, kuv ib company for zog kais lees kais ces kev ntaub ntawv, koj teej koj tug ne. Hauv ntiaj teb no koj tsis muaj ntaub ntawv, koj yuav ua cas txawj ntse tau? Ces tej no tham me ntsis ne, 10 lub laj fais no yog 10 tus cov meej. Es peb ua rau tom ntej no thiaj qhib rau sawv daws kom nej nkag tuaj. Es tuaj nyob hauv muaj dab tsi luag mam tham rau nej sawv daws, ho nej tsis nyob, nej tsis tuaj, nej nyob sab nraud ces kuv tsis zoo tham rau nej thiab no. Tsam nej ho ua hais, nim no yus tsis nkag rau lub party no ces luag tsis zoo tham rau yus, yus tsum nkag rau hauv luag thiaj muaj dab tsi luag thiaj zoo tham rau yus. Koj tsis nkag rau ces luag tsis kam tham rau koj na. Tej no tej kuv muab txhawb kom nej mus xwb xam, nej analyze zoo cov topic peb tham ntawd, peb tham tus txha los tsis yog saum daim tawv na. Es kuv muab ib nyuag explain rau nej, es kom sawv daws nim no ci tuaj cuv npe xwb. Cuv npe koj twb tsis xeem ib penny ne. Tsuav koj muaj npe nyob cov company no ces kuv xoom caw no, muaj dab tsi nej hu kuv na, ua li nyuam yaus hais nej hnav kuv thiab na. Kuv nyob daim pas ntxiv haiv no, 10 lub company no hauj lwm haiv. Kuv xav los nyob cov company ua hauj lwm rau haiv neeg Hmoob no, nej muaj dab tsi hu kuv thiab, luag thiaj zoo hu koj na. Ho koj ua hais nim no pw tsaug zog xwb ces kuv tsis zoo hais rau koj thiab lauj. Ces kuv muab tham kom nej ho to taub tias yog dab tsi tiag tiag na. peb ua cov hauj lwm no mas ua hais tias nws tsis yog nyob nyob es sawv tom hab nyom los. Kuv mus nyob New York tau 3 xyoo tawm no tsis kuv pw tsaug zog na rau sawv daws. Ces tej no ces peb xav muab tham kom ntxaws rau sawv daws tias yog dab tsi nej thiaj to taub deb zog na. Ib co mas li kuv tso tawm hauv YouTube tam sim no mas tus hais li cas los muaj na peb yog, cov comment li cas los muaj tias xyov nej ua tiag los ua dag, tseeb los cuav, tej tus hais li ntawd thiab. Ib co mas hais tias yog muaj npaum li nej hais es nyuag ceeb thawj xeeb ntawd tseem nyob hauv jail na, es nej muaj plhus ua luaj thiab. Lawv ib co hais no thiab, nej mus am mas ib co yeej hais na. Tab sis mas nej nyob sab nraud xwb ne, nej twb tsis paub ne. Yog tias peb ua tiag ua dag, peb ho muaj office nyob rau nim no Washington DC pom muaj ib tug Hmoob twg ib pab Hmoob twg mus tsa tus office tam sim no peb tsa na. Xij, agency mas tsis hnav na, agency tsis yog Hmoob tsa os. Kom nej to taub, tus twg thiaj tsa tau ib lub Hmoob Business USA Corporation center rau tej cousin Fresno los ua kom Hmoob no mus haum tej no puas dag los tiag mas. Nej mus tshawb nej twb pom record ne, official nyob hauv Amelikas cov list lawm, tau ntaub ntawv thwj toob tib si los recognize tej ntawd. Es peb ho tsa Hmoob anti ua tsi, Amelikas sau tias nej cov tsis txaus siab nto ne, tej no es peb ua tiag ua dag. Ces ib co mas lawv lam tau lam hais ne, tsa kuv lub company los xyov puas muaj, lawv tham ntawd lawv puas to taub thiab. Ces hais txoov plaub ne, txoov case ne, lawv hais tias npaum ua cas npaum li kuv hais no peb hais no, kuv tseem nyob jail ua tsi, tseem nyob jail no tiag. Nej twb tsis paub qhov tseeb ne. Nej nyob sab nraud nej hnov neeg hais ub hais no, nej pom nas xwm pheej lawv hais twb tsis tseeb na. Cov xeem phom tas luaj ntes tias kuv los mus kha da ib qho fraud scheme ib qho dag kev dag sawv daws no, tab sis thaum mus tom xam, cov lawyer muab coj los xyuas tsis muaj fraud nyob hauv, tsis muaj ib qho fraud nyob hauv li. Ces npaj no ces cov prosecutor tsoom fwv Amelikas tsis tau lauj, yog ces lawv lean politics rooj plaub lawm, muab rooj plaub tig los lean politics rau lawv, lawv muaj ib tug politics los lean coj kuv mus try muab kuv convict ces muab kuv lean tus politics muab kuv sentence. Npaj no ces cov lawyer peb ntiav outside Minnesota mas los saib ces lawv muab cov no rov qab lean politics rau lub court thiab tsoom fwv Amelikas, cov prosecutor, government Department of Justice. Ces npaj no ces lawv saib tsis tau li cas lauj, xam tes tsis tau los ua tsis tau lauj, vim cov politics rov qab los mus nias peb lauj ces xam ntxuav tes dawb huv, xam tes case no peb tsis muaj jurisdiction hais txog rooj plaub no li no, hais txog case nej appeal no mas tsis muaj jurisdiction over nej qhov politics nej los lean rau rooj plaub no. Ces luag ntxuav tes dawb. Ces politics loj li loj nyob rooj plaub no, kom nej to taub na. Nws tsis yog li nej xav. Tus xwm txheej mas tawm los mas qhia nej qhov tseeb tom ntej no nej saib mas. Ces yus cov Hmoob yus ib yam li yus tawg, peb tawg chaw tawg tsov rog los yus tsis paub tias yog ua cas yus thiaj tawg thiab yus thiaj. Ces ua peb ua tiag ua dag no, nej sim muab peb cov program peb tsa no, peb hais tau pes lub xyoo no ob xyoo no, tias lam caj muab ntaub thiab npua yaj lawv laus lab lawm na, tias cov no neeg hav lam no, peb los tsa tau dab tsi loj npaum no. Nej sim muab peb cov mus compare rau nim no Hmoob American Partnership, lawv puas muaj cov program peb tsa no? Lawv puas hais haiv neeg txoj hauj lwm? Nej muab peb compare rau agency nyob Washington DC thiab lawv ua dab tsi ntawd, nej puas paub mas? Nej mus nug lawv seb lawv ua dab tsi ntawd. Qhov thib peb nej muab peb piv rau Lao Family Community nyob pem Saint Paul seb lawv ho ua dab tsi rau Hmoob thiab. Li peb paub sis lawv tsuas ua July 4 thiab noj peb caug xwb. Besides ntawd peb tsis tau pom lawv ua dab tsi thiab. Thaum ntawd nej ho muab peb piv rau nim no 18 xeem Minnesota, 18 xeem Wisconsin, seb 18 xeem lawv ua dab tsi rau Hmoob thiab. 18 xeem California mas peb to taub tias lawv muab kaw no. Ces nej muab peb piv rau cov koom haum Hmoob thuaj pais nyob teb chaws Amelikas no, koom haum xeem li ub li no, tau yam koom haum seb lawv puas muaj cov agenda peb set rau Hmoob tam sim no, muab peb piv nej twb paub tias peb muaj dab tsi hauv ne. Piv rau 10 lub company no seb lawv ho puas ua tau cov hauj lwm peb ua ntawd, peb tsa ntawd. Nej ho muab peb piv rau World Hmong People Congress, Hwm Txhiaj Hawj thiab Ntses Npes lawv cov nyob Minnesota, nej mus saib seb lawv ua dab tsi pem lawv cov program no li cas. Nej kuj muab piv rau, muab nug lawv, nej kuj hu lawv tuaj xam phaj seb. Nej kuj muab peb piv rau United Hmong Vision nyob Sacramento, Doctor Lis Pov thiab Ntxoov Khab lawv, seb lawv ua dab tsi, lawv puas muaj peb cov hauj lwm no, lawv puas tsa tau cov no. Nej ho muab peb piv rau Hmoob Caj Fab Kingdom Hmoob Kingdom Cab Fab State seb, Fansua thiab Npis Muas lawv ho ua tsis tiag tiag thiab, lawv puas ua tau li cov peb tsa tus no thiab? Nej yuav tau nrog lawv sib debate thiab. Nej ho muab peb piv rau Pov Hwm Yej thiab Mees Miaub seb Pov Hwm Yej ho ua dab tsi thiab. Pov Hwm Yej puas tsa tau cov peb tham no thiab? Nws txawj txav li cas? Nej ho muab peb piv rau cov Moos Theej Yaj seb lawv ua dab tsi. Tej no kuv xav kom nej muab compare. Ua peb cov hauj lwm no hauj lwm haiv puas los hauj lwm dab tsi? Cov no tsis hauj lwm xooj tua li. Nej sim muab peb cov program no piv rau lwm haiv neeg cov yuav los tsa haiv no seb lawv hais li cas rau nej no. Nej sim mus nug lawv cov neeg ua teb ua chaw tam sim no muab cov no rau lawv saib seb mas. Nej tham rau nej cov boss tom company seb lawv ho saib seb lawv ho xav li cas hais li cas rau nej thiab na. Es yus tsis txhob lam tau lam hais ub hais no na. Ces no ces hmo no kuv xav muab tej no coj los mus analyze rau nej. Cov no yog hauj lwm haiv, tsis yog hauj lwm xooj tua. Luag cov agenda no yog hauj lwm haiv, hauj lwm rhawv haiv, hauj lwm tsa haiv, thiaj rhawv tau haiv thiaj ciaj tau haiv. Tsis yog hauj lwm yog mus tsa ua hais nim no hnub puav hli puav es tso tes yam, tsis yog li na. Cov agenda no permanent li Meskas hais na. Tau teb tau chaw peb tsuas tshem ib thiab ob tawm xwb os, cov ntav nws nyob nws na tsis hloov li. Es kom nej to taub ntawd thiab. Ces no ces yuav tsum txhob criticize los tsis txhob li Meskas tias txhob prejudge na, koj txhob lam tau lam los mus hais yog koj tsis paub tseeb tseeb na, koj twb tsis nyob hauv luag kas cov teeb los kas luag nim no laj fai ne, koj nyob koj sab nraud xwb. Ces koj lam tau lam hais lus no na, ces peb Hmoob mas luag hais tias koj lam tau lam prejudge tej yam ntawd. Yog koj hais cov no koj puas to taub? Ua nej, kuv hais cov no twb yog hais lus Askiv, nej twb tsis hais lus nim no lus Nplog lus ub lus no ne, nej cov hluas teb chaws no. Nej twb paub ne, nej kuv muab cov 10 lub company no coj los sau mus tshawb seb, vim yog luag hais dab tsi. Nej thaij company 1 txog company 10 na, cov lus ntawd nej mus hauv Google thiab Yahoo search tej ntau seb, kuv sure tias cov lus no mas xyov muab nej tsuam taug kiag twb tsis tas na. Nej sim muab, doctor lawyer, nej cov me nyuam high school xwb twb tau los mas, tsis hais cov laus lawv tsis paub Askiv ces lawv mus tshawb tsis tau, tab sis nej cov hluas na, es nej mus tshawb seb yog dab tsi, es cov luag siv cov lus no cov language no yog dab tsi na. Es yus tsis txhob los nyob saud ua hais li ub li no na. Ces yus rhuav tshem cov laj fais peb hais no, nej tawm tsam cov laj fais no na, nej rov qab tawm tsam haiv Hmoob thiab nej tawm tsam nej tus kheej na, kom nej to taub na. Hauj lwm haiv no koj tawm tsam, koj tawm tsam koj haiv neeg ntag, koj tawm tsam koj tus kheej ntag. Nco ntsoov, txhua yam yog politics, tas no koj lub nyuag npe twb yog politics lawm na. Li cas koj lub npe npe, koj lub xeem xeem Hmoob ne, koj tseem siv npe Meskas los koj lub nyuag xeem no koj yeej tsis hloov tias koj yog nim no Xyooj Lis Vaj Thoj 12 xeem 18 xeem no, koj yeej hloov tsis tau li tiag. Ces no ces koj lub npe twb yog politics lawm, twb yog culture lawm ne, culture identity ne, koj lub npe na, koj lub xeem na. Tsoos tsho ntaub ntawv, kev ntseeg, kev noj kev haus, xam khum, ib puas tsav yam ntawm koj haiv neeg yog politics tag nrho. Li no ces nej tsis tau mus lean politics ces nej xav tias ua li tus niam tsev hais rau kuv personal ntawd na, peb tsis nyiam kab mus me tub. Koj niaj hnub siv daim nyiaj Meskas, daim nyiaj Meskas mas daim nyiaj reserve politics loj tshaj plaws ntiaj teb no, nej nws tsis paub na. Ces kuv muab tham no evaluate me ntsis rau nej, es kom nej nqua hu sawv daws los tag nrho, los tag nrho, keep open public rau sawv daws. Tsuav koj tias kuv xav los nkag rau hauj lwm haiv xwb, es kom muaj npe nyob hauv, ua ntawd nim no luag thiaj zoo hu yus txib yus. Koj nyob sab nraud ces ua hais ntawd peb xav txib koj mus cas los tsis zoo txib thiab na, vim hais tias koj tsis nyob hauv npas xis ne. Ces ua hais ntawd hauj lwm haiv no mas luag yuav tsum los nyob npas xis luag thiaj zoo txib koj, luag thiaj li zoo nrog koj tham thiab na. No mas nws tsis yog phaj kws na, nyob li tias luag cov new home lwm pab mas koj tsis nyob luag xam maj xib new home koj twb tsis paub yam dab tsi na. Luag tsis qhib rau koj, unless koj yog luag cov xam maj xib member hauv new home mas koj thiaj paub na. Ces no ces peb qhov no qhib txhua yam txhua tsav, peb hais, yam peb hais tau peb hais, yam peb tsis tau txog sij hawm peb thiaj tsis tau hais. Ces no ces qhib rau siab dawb paug rau txhua tus Hmoob sab Western Hemisphere, Cov sab tim ub mas peb yuav mus los peb yuav mus, peb mam mus qab rooj mus kom tig lawv txog lub sij hawm. Tam sim no peb hais tsis tau rau tias nim no tiam nyob saud caj dab nyob hauv, ces danger rau lawv, peb tsis hais ib yam li tias lawv yog cov qaib hauv nws muaj tus dav nyob saud lawm, ces peb tsis xav kom dav muab lawv nthos ces peb tsis pub kom raug lawm na. Cov zoo na, 2014 16 kuv mus tsa tsis tau xoom kas tim ub ces tsa tsis tau tus kam mus sab Asia os. Ces tau tsa teb chaws Amelikas no nyob Washington DC, United States America, mas tus kam mus yuav mam hla dej na. Tus npaj no mas tus kam mus yuav hla dej os, mus rau pheej peb Asia os, txog lus mas sawv tim, tab sis mas yuav pib tim no mus. Tus xwm txheej mus li ntawd lawm. 2014 16 mas yog reverse na. Ces vim qhov Hmoob dag, cov Hmoob dag, cov xeem phom tas luaj lawv ua yuam kev no ces tus kam mus tig rov qab los rau Amelikas lawm, ces tsum pib Amelikas mus rau Asia. Tus kam mus zoo li ntawd tsawv. Nws tsis zoo li thaum ub Bill Gates lawv tuaj ntsib tuaj tsa nws phub pov, accept hais tias nws tsis yog li ntawd xwb na. Amelikas twb tshaj tawm tias Suav yog Amelikas tus real enemy. Peb tos tus kam mus ntawd na, cov ntsoov na. Amelikas tau hais tawm lawm mas Amelikas lo lus ntawd peb ntsiab ua kam mus los hais rau nej, lawv yeej hla tsis dhau qhov ntawd. Rau qhov tias yog ib tug government official hais tawm, ces no ces qhov ntawd twb tus kam mus loj kawg kev lawm, xwm txheej ntawd ho. Ces no ces peb cov kam mus yuav sawv tim no nrog Amelikas lo lus ntawd mus. Peb mam saib os, nws tsis mean tias yog Suav alone xwb, luag hais lus ntawd mas luag cover Asia Hemisphere tid. Peb mam saib seb zoo li cas. Yog Amelikas dag peb mam mus peb lwm kis, tab sis mas tus kam mus yuav sawv tim no mus. Ces nws muaj peb qhov ne, nej nco ntsoov nej sau cia tiam sis os. Cov no mas 2005 kuv mus ntsib lawv, lawv hais txog hnub nim no kuv sawv yuav sawv kev kiag no. Number ib ne, koj yog ua teb ua chaw rhawv haiv, koj puas muaj nyiaj? Luag hais li no kiag, cov no cov twb ua rau lwm haiv neeg ciaj teb chaws los lub zog no, koj puas muaj nyiaj, nyiaj puas kev, koj thiaj ua tau tsa tau haiv, ciaj tau haiv. Qhov thib ob, koj puas muaj manpower, 30% ntawm koj haiv neeg los ntsuas koj txoj lus, luag hais li no kiag. Minimum tsis muaj kiag 15, zoo 30% ntawm koj haiv neeg yuav tsum los mus sawv txoj hauj lwm thiaj mus tau, luag hais li no, manpower. Thib peb, xwm txheej, xwm txheej qhib tus nim no xab pab cov mus ntawd, qhib cov qhov rooj ntawd, koj tsum txawj ua cov xwm txheej ntawd, ntxiv cov xwm txheej ntawd. Tsis yog txhua tus paub ua na, hais rau sawv daws os. Ntau ntau phav cov mus sawv qab rooj qaum rooj plaub hau ntau tshaj peb Hmoob plaub hau os, tab sis mas tsis mean tias cov ntawd yog txawj ua na. Peb qhov no nej xwb xam mus. Nyob li nyuag Yaj Lwm ntawd los xwm txheej twb nkag rau yawg, yawg tseem muab nchuav lawm thiab no, piv txwv rau nej, kuv tsis tham deb deb sab ntawd. Nais phoo Vaj Pov tib yam, Paj Kaub tib yam, muab nchuav tag nrho, Phaj Nyuj Tub Npis muab nchuav tag nrho, xwm txheej nyob ntawm lawv xub ntiag muab pov tseg. Ces kuv qhov no mas keeb kwm xwb. Qhov tom ntej no mas peb leej tus kam mus tsis pub plam, 10 tus kam mus 10 lub company no ntsuj li cas los tau tag nrho. Nws tseem tshuav lwm yam kam mus thiab kuv tsis zoo tham xwb. Thaum twg ntsib ntsej muag taub ntsej muag, nej mam pom na tus phem na piam. Peb muaj short term, long term plan rau Hmoob lauj, nws tsis yog peb tham qhov ncauj qhuav na. Yog peb tham qhov ncauj qhuav mas peb mus tsa cov no ua si. Puas yog? Peb mus tsa Hmoob Business Corporation, nej sim muab lub npe no los xwb xam seb yog ua cas thiaj siv lub npe no na. Yog ua cas thiaj mus tsa lub office council thiab Hmoob Center rau DC, center tus kam mus teb chaws Washington DC no mas. Peb analyze tau future ho, peb tsis lam tau lam ua na. Peb yeej paub tias analyze tus xwm txheej ntawm Obama los rau Trump los mus rau Biden thiab future xab phab ntiaj teb no zoo li cas, center rau cov future administration no peb thiaj mus tsa ntawd. Zoo li ntawd tiag, tsis yog tias peb nim no sawv tau hais nyom los. Es peb los tsa Hmoob Anti no ua tsi li? Nej saib seb luag tias Hmoob Anti no yog muaj dab tsi no. Lo lus tias Suav yog Amelikas tus real enemy, tej no tiag. Ua cas peb ho tsa ua ntej lawv mus hais cov lus ntawd? Ib tug US Senator, leadership hauv US Senate hais lo lus tseem ceeb ntxiab kiag Donald Trump lub pob ntseg, ntsej muag tuaj ntsej muag 2019 lub ob hlis ntuj ntawd Donald Trump qhau hau ces tuag ces swb election yog tuag tib lo lus ntawd xwb. Luag tsis pov rau koj ntxiv na. Tej no tiag, tej tsa tej no sis peb tsa raws xwm txheej lawm. Peb tus agenda rau Hmoob los theem zoo li cas? Hauv no tham tsis tau xwb na. Nej ntsia txog sij hawm nej tuaj tham seb nej cov Hmoob cov doctor lawyer cov ntse tshaj plaws nej sim tuaj nrog peb zaum tham seb nej puas tawm tau ib lub tswv yim yuav nqos tau cov phem no mas. Nej twb tsis tau paub na, peb hais hais saum daim tawv xwb ne. Tus txha no nyob cov agenda no luag tsis tau tham rau public na. Koj tus yeeb ncuab nyob tid tos rawv seb koj tus Hmoob no tawm dab tsi ces luag ntaus nyiaj tuaj ntxuav Hmoob cov nyuag nas txawj ntse thiab cov nyuag nom tswv qub no kom qhau kom Hmoob sawv tsis tau. Tej no peb muab nim no ua hais put under the table lawm na. Tab sis txog sij hawm ua hais ntawd nej yeej pom tshwm os. Es peb hais npaum li no lawm, peb yog, ces peb xav tias nyaj Hmoob yog ib haiv neeg muaj siab muaj ntsws thiab, yog. Ho yog tias nej tsis muaj siab muaj ntsws no los ua cas pes txog thaum ntawd tib tes tib taw los peb tau ua li peb ua thiab na. Peb tsis pub kom Hmoob tuag os, tsis li yav tas na. Peb tsis pub kom Hmoob ua hais tsis muaj teb muaj chaw tsis muaj a naj peb tsum ntawd. Peb thiaj tsa cov no Hmoob government structure complete. Ua lawv twb coj mus saib ne, cov tas luaj Saint Paul, Mike Olson thiab Amber thiab State Department thiab tsoom fwv Meskas yeej tau daim government structure ntawd tas lawv muab saib paus tib ntsis tag los. Tej no tsis fom na, lawv ntsia tej no, lawv thiaj li muab rooj plaub tw politics loj tas tas. Tus yeeb ncuab nyob ti ti ne, luag tau ua thiab no. Rau tias peb mus txog thais Hmoob lawm ces tus yeeb ncuab zoo zoo li peb sawv daws no. Thais no na, ces no ces hmo no kuv xav coj los hais kom ib nyuag ntxaws zog deb zog kom seb puas nkag sawv daws siab ntsws. Es peb vam thiab cia siab tias peb Hmoob yuav qhib lub siab dawb paug rau haiv neeg txoj hauj lwm. Tom ntej no kom Hmoob ua hais muaj koob muaj npe thiab muaj neeg ua thiab, kom luag ntiaj teb no thiaj pom Hmoob yog tus twg. Nyob zoo na, peb plan cov hauj lwm ntau li ntau nej rau cov Hmoob Amelikas, USA na, hauj lwm ntau li ntau tom ntej no na. Twb xav muaj no tom ntej, hauj lwm plan rau cov Hmoob teb chaws Amelikas no mas ntau npaum nej cov ntau tshaj nej cov plaub hau, nej tsis tau pom xwb na. Ho cov hauj lwm nyob sab ntuj qub qab, yog tag nrho nej cov Hmoob nyob phab peb Asia, nej nyob Suav teb, Nyab Laj teb, Nplog teb, Thaib teb, whatever, nyob sab Asia xwb, peb tsis hais kiag tias dab tsi tab sis mas tom ntej yog tus xwm txheej nrho li Meskas hais tawm, hauj lwm ntau li ntau rau nej cov Hmoob tim ub tib si os. Peb tsis tau paub na exactly hais tias yog li cas tab sis mas peb nyuam qhuav muaj 10 lab tus Hmoob xwb na. Tag nrho na, txog thaum ntawd yog tus xwm txheej mus li Meskas hais, pib tim no Meskas yuav ua li ntawd tiag tiag, hauj lwm yuav ntau li ntau. Ces peb muab cov hauj lwm no los line up tag lawm, nej tsis tau pom xwb. Thaum twg nej pom mas thaum ntawd ua hais ntawd nej mam tias, o, Hmoob teb chaws thiab lawv cov no twb hais tau lawm. Ces no ces peb cov hauj lwm no mas send rau kom ua hais raws tus xwm txheej thiab seb Meskas puas ua tiag thiab. Ces no ces muaj ntau ntau hauj lwm hauv, tab sis mas yuav plan cov hauj lwm no loj li loj rau cov Hmoob teb chaws Amelikas no ua ntej. Ruam ib os, ruam ib na, depend seb cov Hmoob teb chaws Amelikas no puas nti tsis nti, nws yog ib qho ntawd thiab. Nej tsis nti los peb yuav nti os, tab sis peb xav kom Hmoob los koom siab sawv daws ua hais, nim no mus ua ke, sawv ua ke, luag hais tias noj sib haum sib ce tiag tiag, tsis yog yuav los mus ua hais dag sawv daws, peb yuav ua hauj lwm no mas tsis dag tus twg na. Ces no ces peb tos tus xwm txheej seb cas muaj tsis muaj peb mam saib. Ces cov Hmoob sab tim ub los nej nyob twj ywm nej txhob nti na, nej nti tsis tau. Yog tus xwm txheej los dhau li peb xav, txog tus ntawd mam nrog nej tham. Tam sim no nej tham nej nyob twj ywm xwb, saib raws xwm txheej xwb, seb Meskas ua tiag tsis ua. Ces peb mam hais no xwb na, ces hauj lwm ntau li ntau rau Hmoob tag nrho ntiaj teb, tim no tim ub tib si, tab sis mas peb ua raws tus xwm txheej thiab li qhov hauj lwm nws qhib rau peb. Peb tsis txhob ho mus ua hais dhia deb heev thiab rau tias tsis tau txog sij hawm ces duav lov thiab. Ib co mas twb hla dej los, peb tham tham no ib co twb hla dej lawm. Tab sis tus xwm txheej tsis tau los, peb ua raws tus xwm txheej raws sij hawm. Txog sij hawm peb ua raws kis luag qhib tus xab phaj ntawd thiaj li mus ciaj tau na. Ces peb maj mam xyuas maj mam ua, tab sis li cas no los cov hauj lwm tom ntej yeej sawv, peb saib election 2024 ti ti tom ntej no peb mam nti raws xwm txheej. Tej zaum kuj kawj khwb ua ntej kuj lav tsis tau, tab sis mas kuv xav tias tej zaum tsis tau txog dab tsi thiaj thauj 2024. Kuv xav li ntawd xwb, tej zaum kuj hloov, kuj muaj tej yam hloov kuj lav tsis tau. Ces no ces hmo no kuv tsuas los tham Tshwv Nplias thiab kom ib nyuag taub rau kom nej kwv tij Hmoob sawv daws muaj kev to taub xwb. Nej ua hais, nej mam xwb xam nej na, nej mam saib 10 lub company no thiab, Tshawb Fawb Hmoob Business USA Corporation, Hmoob Anti, Hmoob Council na thiab. Los mus xyuas seb peb cov hauj lwm no piv rau lwm pab lwm pawg seb nej nug seb lawv ho teb li cas rau nej. Es tsis txhob lam tau lam nyob saud es ua hais, nim no hais ua hais no, yus tsis nyob hauv yus tsis paub. Es kuv muab xaus li no xwb tso rov qab rau nej.